qala musanni rahimahullahu taala ilam anna syekh Abdullah Al-Yafi'i ketahuilah bahwa sanad syekh Abdullah Al-Yafi'i rahimallahu taala zakara tafsilan hasanan beliau telah menyebutkan perincian yang bagus penjelasan yang bagus fi tafdhil istighali bil ilmi aw bil ibadati di dalam melebihkan mengunggulkannya mengutamakan di dalam melebihkan sibuk dengan ilmu ataukah sibuk dengan ibadah mana gerangan sibuk dengan ilmu atau dengan ibadah faqala maka beliau berkata beliau berkata allazi arahu wa aqulu bihi anna dhalika yakhthalifu bi ikhtilafin nasi yang aku katakan dia dan yang aku lihat dia dan aku katakan dengannya bahawa demikian itu berbeda dengan sebab berbedanya manusia bikhtilafin naasi. Jadi enggak semua dipukul rata enggak. Fi ahwalih pada keadaan mereka. Wa zauqihim rasa mereka. Wa qobiliyatihim dan kekuatan mereka. Wa azna wa azhanihim ya dan pikiran mereka. Wa niyatim dan niat mereka. Ya, memang orang itu macam-macam, enggak, enggak semua dikatakan sama. Enggak semua sama orang. Guru sama muridnya ya beda itu ya. <laughs> ya jangan samain ya. beda. Fayan koshimu nabi zalika khomsata aksamin maka mereka terbagi dengan sebab demikian itu apa demikian itu ya berbeda ya keadaan mereka rasa mereka kekuatan mereka pikiran mereka niat mereka ya kepada lima bagian. Al awal pertama rijalun golabat alaihim ahwalun kawiyatun az ajat hum watarat hum ilal istiqani bil lai wahdahu rijalun ya orang-orang hebat ya, kita artikan orang-orang hebat ya para laki-laki kan ni rijal ni bukan kata ya memang sebenarnya rijal rojul rojulun itu kata jenis Ini kita artikan kata sifat lah ya, sifat kelaki-lakian. Jadi semuanya masuk baik laki maupun perempuan. Orang hebat, nah, hebat kan laki bisa, perempuan bisa. Golabat alaihim ahwalun kawiyatun menguasai atas mereka oleh keadaan-keadaan yang kuat, azajat hum yang mencemaskan mereka, watarat hum yang memaksa mereka. yang mendesak mereka ilal istigoli kepada si mukminlahi wahda'u kepada Allah saja. Walam tada'u fi'im lil istigoli bigari bakiyatan. Dan ya, keadaan-keadaan yang kuat itu tidak mengajak pada mereka kepada si muk, kepada yang lainnya, setinggalnya. Enggak pada yang lain, udah Allah aja udah wa hala ilaysana 'alaihim dan mereka tidak ada bagi kita hak kewajiban atas mereka kepada kita enggak ada apa enggak ada hukum ya kita enggak punya hak sama dia dia enggak punya kewajiban sama kita siapa fahumul fursanu fursan ini jamak daripada ya setelah farasin fawaris fawaris jama ya fawaris jama dari farisun farisun jamanya fawaris ya dijamain lagi fursan habis sudah nah, kadang jama begitu bisa satu bisa dua jama makanya ada istilah sigot muntahal jumu itu maksudnya sigot ya bentuk muntaha akhir jumu jama akhir jama enggak bisa dijamain lagi masajidnya itu enggak ada jamanya lagi udah hmm. jadi kadang kalimat itu jamaknya banyak ada hmm. jamak ya. fil akikati pada akikatnya ya fursan ya para penunggang kuda nah, eh, makanya hum ya fursan hum fursan Mubtada'nya khu, mubtada'nya jamak khabarnya mesti jama'um furusan. Kalau mubtada khabar begitu. Tapi kalau fil fa'il boleh enggak ja'a zaiduna? Boleh. Fa'ilnya mufrad. Ja'a zaiduna. Ya. Tapi kalau mubtada khabar masih sama. Fahum fursanun Maka mereka itu adalah para penunggang kuda pada hakikatnya Hakikatnya memang Jadi bukan majas ini, ke hakikat Fil hakikati Para penunggang kuda di mana? Itu di saat melakukan peperangan Pakai kuda ya, Dia sholat, waktu sholat Ini namanya syiddatul khawfi Mudah enggak ada yang lain kecuali Allah. Makanya sholatnya boleh enggak menghadap kiblat tang ting Allahu akbar Allah dan enggak ada lagi ini mah lebih utama dia apa ya Allah jangan pergi ngaji dah gitu kalau begitu pergi ngaji ngapain Ya, udah begitu madah. Allah udah. Itu namanya apa? Rijalun ghalabat alaihim ahwalun qawiyatun. Ya, azajat hum wa hum ilal istighali billahi wahdah. Enggak ada yang lain lah. Al-Qismusani yang kedua Kaumun, kaum, lahum bagi mereka Zawqun fil ibadati Ada rasa dalam ibadah Dia punya rasa dalam ibadah Wa unsun dan senang Wa halawatun manis Fi munajati maulahum Pada munajat kepada Tuhan mereka Manis Wa yalhakum dan berhubung kepada mereka Tagayurun Manis emang tapi ada ada berhubung apa? Tagayurun berubah-rubah. Hatinya itu berubah-rubah. Wa taqadurun keruh. Sama ini ya. Fil mukhalatati. Ya dalam bergaul. Keruh kalau dia bergaul. Percampuran itu bergaul. Keruh hatinya kalau bergaul. Berubah-rubah hatinya kalau bergaul. Jadi enaknya ketika enaknya itu manis dalam ya munajat kepada Tuhannya. Ibadah berhubung apalagi watafarukul ammi indal ijtimai fil istighal bil ilmi dan terpisah atau, atau hilang sedih ketika berkumpul dalam sibuk dengan ilmu nah kalau ngaji itu dia senang sedihnya hilang fa haula'i maka mereka itu in arafu ziyadat fi qulubihim wa walihim minan nuqsan jika mereka tahu lebih padanya bertambah pada hatinya dan keadaannya daripada kurangnya dia tahu mana lebih mana kurangnya dia tahu bertambahnya dia ya semangatnya ilmunya dalam hati mereka dalam hatinya lazimul ladzi yajidu bi izdalata ay suma wa in lam ya'rifu zalika maka wajib mereka akan yang mereka dapat tidak, ya, wajib menambahkan sekira ada sekalipun mereka enggak tahu itu. Bayam bagi maka seyogianya ayuk siru seyogianya orang yang seperti ini mereka itu memperbanyak min salatil istiqorati daripada salat istiqorah banyakin ya, banyakin istiqorah dan terus dia ngaji ya, banyakin istiqorah wa du'a dan du'a ya wa tadur dan tadaru ila mujibi da'awat ya kepada yang mengijabahkan segala doa yaitu Allah Subhanahu wa taala fi dalam taufik lil afdali bagi yang lebih afdal fi hakim pada hak mereka minal ilmi wal amali daripada ilmu dan amal hadza quluhu ini semuanya ba'da ta'alumi setelah belajar ahkami fardil aini fardu ain ya jadi setelah dia belajar perdoain, maka dia fokus itu perbanyakin solat istiqoroh, perbanyakin doa tadaru, yaitu darut tadaru dia berdoa, ya merendahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Min sahih il itikadi daripada sahihnya itikad wasail kalbi baiknya hati min al ibadati daripada ibadah. Kasolati seperti solat wasail puasa wa tahri dan bersuci. Wa kadzal haju begitu pula haji in wajib alaihim jika wajib kepada mereka. Wa misluhu dan sepertinya lagi in jihad jihad wal zakat dan zakat. Wa ma hadza dan serta ini fal ladzi arahu maka orang yang aku lihat dia liman arafa dari bagi orang yang ia tahu minafsi daripada dirinya najabatan keunggulan fil istigali dalam sibuk bil ilmi dengan ilmu wa qabiliatan dan kesediaannya kesanggupannya wa salah niatin dan baik niatnya ya maka yang aku lihat orang ini ayas tagila dia sibuk aja ma tasyatuti wa taru wa tafarruki bi fardil kifayati ya serta ya berpisah atau meninggalkan fardu kifayah dia lakukan itu aja ya ma'al mas, il, masjid ilmi bil amali serta bercampur ilmu dengan amal amalnya ada ilmunya waluzumi tarikin zuhdi dan lazim jalan zuhud wal ihtirazi hati-hati fil khilthati minal afati pada bergaul ya hati-hati daripada ber, ya segala bencana uh, uh, afat bencana ya Al-Qismu Salisu bagian yang ketiga Nasun manusia lahum bagi mereka Rokbatun ada kegemaran fil ilmi dalam ilmu Ya Kalau tadi ibadah aja Kalau yang seperti tadi itu ya Dia fokusin ibadah aja Tapi setelah Ya yang perdoain Selesai Yang ketiga, nasun manusia lahum bagi mereka rogbatun ada gemer fil ilmi dalam ilmu wa dan rasa wazakun dan cerdas wa niyatun dan niat atun yang soleh. Fahaulaik maka mereka itu yang bagi siogianya ayya bezulul jahda. Mereka memberikan kesungguh-sungguhannya fil istigali dalam sibuk bil ulumi dengan ilmu. Kan ada orang yang begitu ngapalnya gampang aja ya. Lu ngapal kayaknya gampang. emang ada yang begitu orang. Ngapalnya gampang. Kita ngapal kayaknya susah banget ngapal, ada yang begitu aduh. Makanya Imam Bukhari itu disuruh ngapal, disuruh perdalam hadis oleh gurunya. Kenapa? Karena gurunya ngelihat ini orang ngapalnya cepet tuh Imam Bukhari. Ya, kalau kita ya semuanya disuruh hafal Quran ya. Iya, hafal Quran tuh bagus, bagus sekali, sangat bagus. Tapi kalau ada orang yang yang kurang hafalannya, maka hemat saya sih, menurut saya ya hemat saya, dia berarti kita cari dia bukan hafal, dia hafal tetap, tapi enggak semuanya. Dia umpama menganalisis, ya, menganalisa sesuatu, ya, ilmuan. Nah, dia dia perdalami apa metode, gitu ya. ente oh, ini hafalnya kurang, berarti metode aja ente. Ini hafalnya hebat. Tapi yang hafal metode bukan berarti dia enggak hafal. Dia tetap hafal, cuma yang beberapa aja. Karena hafalnya enggak kuat. Takut apa? Takut nanti satu waktu hafal lupa. Karena lebih berat menjaga daripada menghafal. Lebih berat itu. <laughs> lebih berat. Ya. Tapi tetap, ya, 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 yang bagus hafalannya itu jangan sampai enggak hafal. Kenapa? Karena, Karena dengan banyak orang yang hafal Quran itu Al-Qur'an akan semakin terjaga. Ya, ya mudah-mudahan anak kita ada yang hafal Quran ya. Keturunan kita ini ya. Mutaqdimil ahami min afal ahami dengan mendahulukan yang lebih penting darinya kemudian yang lebih penting. Jadi dalam ilmu cari yang paling penting dulu. Ma taqallu minad dunya waluzumi siratil ulama ilakhirati. Ya. Jadi cari yang penting dulu. Ilmu yang penting mana kira-kira yang penting? Jadi jangan semuanya dipelajari jangan. Cari yang penting apa yang kira-kira ilmu yang penting apaan? Itu yang didahulukan yang penting. Ya. Yang penting ini, nah, dulu yang penting. Nah, kalau kita pengen cari ilmu, ya ilmuwan yang paling penting pertama apa? Nah, Allah mengatakan ikra baca. Ikra kata Allah. Baca berarti yang paling penting pertama apa? Baca belajar baca jangan sampai enggak bagaimana supaya kita bisa baca belajar baca kenapa kalau bisa baca enggak dibohong-bohongin coba orang buta huruf gimana tuh baca enggak bisa baca ya udah di kadal-kadal ini tuh <laughs> disuruh tanda tangan ini apa bacanya ini abang bakal dapat duit oh gitu ya iya tanda tangan padahal eh, kebunnya mau dijual <laughs> kenapa enggak bisa baca jadi belajar baca dulu mau jadi ustadz ustadzah harus bisa baca enggak boleh enggak kalau ustadz bacanya baca apa kitab gundul kalau belajar yang ada kitab gondrong mah ya ada tulisannya ya itu mah kalau buat Ustadz yang namanya Ustadz Kiai masih buta itu ya nah, itu mah ada kita ada barisnya itu mah orang Islam mesti mesti bisa itu mah siapapun orangnya mesti bisa baca Quran mesti bisa itu mah ya tapi kalau untuk udah naik lagi sebagai Ustadz sebagai Kiai minimal bisa baca baca apa yang kagak ada barisnya minimal itu. Hmm. Jadi kalau enggak bisa kitab gundul namanya apa? Buta. Namanya buta. Ya, kalau enggak bisa baca ustaz enggak bisa baca buta. Jadi yang pertama adalah mesti bisa baca. Ikra. kata Allah, Iqra. Iqra. Tapi ingat jangan sombong ya. Udah bisa baca sombong, jangan. Hmm. Itu akan menghancurkan kamu. Ada orang nggak bisa baca, ya biarin. Bersyukurlah kamu, kamu bisa baca dia kagak. Ya. Jangan sombong. Sombong, angus sudah ya. ilmunya. Ya. Kemudian, ya. Ma'at takaluli mina dunia serta sedikit daripada dunia sedikit dunia jangan dunia dicari mulu ya apa banyak hidupnya jangan walauzumi siratil ulama akhirati dan tetap di perjalanan ulama akhir ulama pilihan tetap tu ya di sirahnya sirah perjalanan ya sejarah ya ulama akhyar. Jadi ikutin tuh perjalanannya ulama ulama yang terpilih ikutin. Tetap tuh di jalannya perjalanan ulama yang terpilih. Ikutin ulama-ulama terdahulu. Iya. Kata ulama dulu haram ikutin haram. Emang haram itu. Kalau enggak ya enggak. Ikutin. Tapi sesuai dengan nanti kita lihat bagaimana gitu ya. Ilmu, lihat ilmu juga. Insyaallah kita ikutin contoh ulama-ulama terdahulu insyaallah selamat. Ulama akhyar. Al-qism rabi bagian yang keempat, nasun manusia fi azanihim pada pikiran mereka baladatun bodoh. Karena ini orang yang bodoh. Kalau tadi kan cerdas. Ini yang bodoh nih. Gimana nih? La yaji'u min um ifadatun tidak datang daripada mereka ifadatun ya memberikan faedah wala stifadatun me, me, mengambil faedah ada ifada ada istifadah kalau ifada memberikan faedah kalau istifadah ngambil faedah ini enggak bisa enggak bisa memberikan faedah enggak bisa ngambil faedah yang begini gimana nih fa haula'i yang maka mereka itu seyogianya lahum bagi mereka pada ta'alumi fardil aini setelah ngaji fardu ain ayastagriku awqata'um fil ibadati tenggelamkan, habiskan waktu-waktu mereka dalam ibadah udah ibadah aja ini ya, kayak orang tua kita yang nyai-nyai nenek-nenek itu kayak bisa ngapa ngapain dong ngaji aja ibadah <laughs> udah begitu aja ini gimana gue begini udah mak ngaji aja sama ibadah udah datang nah cukup makan ibadah aja udah dia pelajarin yang perdu lalu dia ibadah aja boleh, hmm. ya biar kagak lupa, ya walaupun sekali seminggu ngajinya nggak apa-apa, ama guru yang kompeten, ya yang kredibel, <laughs> ya, satu guru ya umpama udah tua dia udah ngaji, lalu mengamalkan ilmu, ini hebat udah cukup segitu jangan sampai udah ngaji doang tapi kagak diamalin ilmunya ke sono kemari yang satu ngomong begini yang satu ngomong gue bingung jadinya <laughs> kan ada yang begitu ya Ya, kalau dia bisa diamalin enggak apa-apa bagus gitu ya, bisa diamalin. Lalu tidak mencela satu sini, satu sono enggak enggak mencela, enggak menghina enggak bagus. Tapi kalau mencela, menghina, ya jangan ya, enggak boleh. Al qismul khamis bagian yang kelima. Nasun manusia fiim pada mereka da'a dawa il ilmi. Pada mereka ada ajakan-ajakan ilmu. Pada mereka ada ajakan-ajakan ilmu, ya. Wajudatul afham dan kebaikan paham Jadi dakwa-dakwa ilmu dulu baik pahamnya ma'khuluhim Ma serta kosongnya mereka min sholih niyati. Ya, tapi kosong mereka daripada baik niat, niatnya kurang bagus. Tapi ya pahamnya bagus. Dakwa ilmunya oh masyaallah. Tapi niatnya enggak bagus. Dia kosong dari bagusnya niat. Jadi enggak enggak bagus niatnya. Wayam bagi makasih ognnya lihat ulai bagi mereka ayu jaidu nufus aum. Dia lawan jihad lawan tuh nafsu-nafsu mereka itu fitahsil ikhlasi dalam menghasilkan ikhlas. Orang kayak begini ikhlasin biar benar. Ikhlas. Orangnya pintar pengen dakwah mulu gitu ya tapi niatnya enggak ikhlas, jelek. Nah ini kalau begini nih, lawan nafsunya biar ikhlas, nafsunya lawan. Wajudah <todat> kiroa dan dia ingatkan nafsunya fana ad dunia akan fana hancurnya dunia wa akarataum <todat> inaknya dunia wa gurura um wa gurura wa fitanah tipuan ter, ya, menipu itu dunia fitnah itu dunia wa ma ja'a fil waqdi wal wa'idi wa tasbih ba'dil ulama bil hamir wal kilabi fil nasil kitab dan apa yang datang keterangan tentang janji dan ancaman dan penyerupaan sebagian ulama dengan keledai nauzubillah ulama bisa diserupakan dengan keledai mana tuh ya ulama yang gimana tuh keledai ya dibawa doang punya ilmu doang banyak tapi kagak diamalin amalin seperti keledai wal kilab anjing yang gimana tuh anjing ya anjing ya berebut dunia punya dia punya ilmu agama tapi ilmu agamanya buat merebut berebut dunia innalillah dia punya ilmu agama tapi buat berebut dunia itu yang begitu tuh anjing Anjing kan begitu, berebut mangsa. Jadi jangan jadi <gulama> <gulama> <tuh> <tuh> ya ulama himaat ulama keledai, ulama anjing. Jadi jangan jadi ulama keledai, ulama anjing, jangan. finasil kita di dalam nas kita. Wa ayas dan mereka sibuk baca baca fardil aini setelah berdoain bizarilai taala dengan zikir kepada Allah taala. Wa ibadat dan ibadahnya finlay ni wana hari di waktu malam dan siang sibuk dia dengan itu. Liwaid Allah umin barakatil ibadat yang ala kulubhim supaya Allah kembalikan daripada sebab berkah ibadah. Ya atas hati mereka hatta taslu'a wa tusriqa fi hal Anwaru sehingga menjadi baik dan bersinar padanya oleh nur-nur. Wa -nur. hina izin ketika itu yuntiju asgaluhum bil ilmin nafa sehingga memberikan hasil oleh simuk mereka dengan ilmu akan kemanfaatan. Masya Allah. Wa yusmiru dan akan membuahkan azkal simari. Buah yang baik. Jadi kalau kita punya ilmu semangat untuk mengamalkan untuk menyebarkan ilmu banyak, lalu cerdas, tapi hati kurang ikhlas. Apa? Kagak ada duitnya? <gak> ya kayak begini mah gratisan ya. Kalau nggak ikhlas nggak bisa. Kalau nggak ikhlas nggak bisa. Kalau nggak ikhlas nggak bisa. Ya. Maka kalau ada hati kita kurang ikhlas, berjuang untuk bagaimana supaya ikhlas. Ikhlas, ikhlas, berjuang untuk ikhlas. Dan ketika kita sudah bisa ikhlas, sadar ya, ikhlasmu itu dari Allah. Ikhlasmu itu dari Allah, bukan dari dirimu. Hmm. Nah, nanti ketika sudah ikhlas, lalu kita amalkan ibadah, ilmu kita amalkan, nanti akan yuntiju asgaluhum bin annaf'a an naf'a bil ilmi an naf'a wa yusmiru ya azkas kesibukan mereka kesibukan itu ya, dengan ilmu menghasilkan kemanfaatan membuahkan buah yang baik buah yang baik hasilnya Orang kalau sudah hasil itu orang nggak boleh protes. Umpama begini, orang nanam cabe, ya elah ente nanam cabe, ya kagak bakalan ente hasilnya jelek, ah, bagus, nggak bakalan berbuah. Nggak bakalan berbuah, padahal sudah berbuah, sudah panen. Dia bilang kagak berbuah, itu yang ngomong orang buta apa orang apa tuh? <laughs> orang buta. Jadi ketika kita ngelihat ada orang udah hasil, kita nggak bisa mengatakan enggak eh, bakalan hasil, nggak bakalan bagus. Ente eh, ngelihat tuh hasil tanaman. Saya sebulan bisa menghasilkan puluhan juta. Itu buahnya bagus, orang yang agama yang masih menilai jelek aja padahal hasilnya sudah ada berarti orang buta. Paham? Berarti orang buta. Jadi ketika ketika kita ngelihat ada orang sudah ada hasilnya, enggak boleh kita bilang orang itu jelek, buruk, enggak maju, enggak boleh. Kita wajib katakan dia hebat. apa sudah ada hasilnya seperti tadi ya nanam cabai cabainya sudah hasil pohonnya sudah banyak pohonnya banyak buahnya banyak dan pendapatannya per bulan masya allah jadi jangan sampai kita ngelihat ada orang berhasil kita masih mengatakan buruk aja sama dia jangan namanya kita orang buta Al-Irabu irabnya summa arfu atbin wasdaghil fi'lu amrin bil ilmi muta'alikun bihi Aw bi'ibadatin ma'atupun ala bil ilmi aw bil maishati ma'atupun aidan alaih Wa akhtarana fi'lu amrin mabrin ala sukunin muqadarin lil fatatin lati Ya Atabiha li ajlinuni tawkinis sakilati Wa fa'ilu mustadirun takdiru anta الافضل مفعوله والله اعلم بالصواب